Kapu Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Nthanmei Jisu lungthu ta ning kadanna chakhwang champou swmei hei mpeyna khang tingsaengmei popular devotion, mathiu rui kadanna chakhwang swmei tanduan bam khwan e. Jisu lungthu ti hei zauc lana, maansei ti hei Ravguangc rui kanganv makna khatni charynna zian bam e twmei laatowpui tuang khum ngai e. Ravguangc lungthu tei maansei lungthu sw guan e. Mi lungthu rui Ravguangc ti hei zian thuy thik thik khang ngam e. Kalam thu, Jisu lungthu hei Ravguangc ni Ravguangc, maansei ni maansei lungthu pui zaeng rui e. Catholic phuam khou hei Ravguangc ta kalummei thiak, kata thuanc kuna sakru kumei kathiak kariak hei gayna nai bam tipui zaeng rui, non-Catholic nunc rui ramh kazat kazat ninggui ningguina bam gay e. Jisu ramzian ta kakhanna, akaipouc Jisu rui akhang kapanty kat patlouna, aphaan Calvary Cross khou theiclou e. Kamei ta kanganv makna thuanc ku e. Hei sini gaylang the, nuh the. Jisu kapumc, Jisu nanu ta khaklang patna, Jisu lungthu, Jisu kapi, Jisu katanv tu bam mak sini nuhpui tuang di the cho. Heikumhmei ramning hei ning thu ning nuhmei za tina de. Jisu hei phuamling tuang kapi the. Khristianmei kathui, Jisu theilaymei guay hei kapumc the. Khristian kathui hei Jisu tuang kapumc nanu sin di the. Nthanmei Paul ruina ni bak bak na salou e. Kumhpui zaeng rui, kapi swmei Jisu ramzian ti hei bahap ta hian khang twna, Jisu lungthu ti hei mbuna thay khang karamhmei, karam nzian ti hei mbuna thay pwkhou, Jisu ti hei thuanc ku khang meic lungsing thangc rui latlu khou sasuan nimei nai khang twna, kathai kariang bampui tuang de. Jisu lungthu ta makumh makna, Ravguangc ta khou mbu nlayna nzianna katuang latdanv tei piuthui ngammei maansei tei sangaymei e. Thow kummei ruina thu, Jisu lungthu ti hei makumh lana, Jisu ramzian tuang zeibuk khou kaphumhna, karamzian khou tei kaphumh tan tanna, nchu nzaengmei phangmei tei ni nkhuaymei tuang mak e cho. Jisu lungthu ta de chakhwang sw bammei, Jisu lungthu ta de nzian khang karam bammei, ramh baihmei ta ramh mak e cho. Jisu lungthu ta chakhwang sw tina, sw mak tina, ringh bam nai e mak ge na ni sa mak ge. Tiki Jisu lungthu ta makumhna, Khristian lungning, Khristian panty khou Jisu ramzian tei lunglian pat ngammei thei adi gay cho. Nthanmei Jisu lungthu ta chakhwang champou swna kadanmei hei tabui gaymei nai cho, tabui kabah nthukmei nai cho twmei katina kaphian nchamlou kho. Ravguangc ramzian hei latkaeng khou swna sasuanmei khin tei hownuhmei khudamc lulung khou tinchilou e. God's love has no need for words, but for concrete gestures, twna Pope Francis rui salou e. Nthanmei Bible khou Ravguangc kahak rui maansei lungthu lam hei gayna dinc ndauhlou e. Joel 2:13, nangniw lungc kabiu the twna nangniw lung bakmei tei lian o. Nangniw tuang phey siat kak bammei na tei rui nuh mak ge. Ezekiel 11:19, taw kum tanmei lungc tei lana, latpiumei lungc tiilou dat puni the. Ezekiel 36:26, lungthan khatni lungning kathan tiilou puni. Taw kum tanmei lungc tei laa lana, latpiumei lungc tiilou dat puni the. Jeremia 31:33. Ai rui kaniw Ravguangc sw puni, kaniw rui amei nunc sw puni. Hebrews 8:10. Ai rui atuang latdanv guay kaniw lungning khou lou puni, kaniw lungc khou ni hei guay tei hylou puni. Romans 5:5. Aniw khou tiiloumei Bumaengh Nthanmei paan rui aniw lungc khou Ravguangc tuang nzianmei bun patlou the. Ezekiel 34, karian 11 khou 16 nganv tei gaymei lauzu gaenghmeipu tuang lam dinclou e. Luk 15:3 khou rui 7 khou tei amaan kanmei lauziu ta phu tatmei latgiam Jisu rui ravchuina raclou e. Lauzu 99 ta tei ganlou lana, amaan kanmei akhatnamei lauzu ta tei phu tat kan e. Nzianmei, sow bammei bu tei rui maan kanmei lauziu ta phu tatmei tuang latgiam. Matthew 11:28, 30. Taanv ryanra taanvmei le puat nritmei phunghmei kapumcna akhou guang o, nangniw ta zaeng tinthaeklou puni. Atuang puatrit tei chiu e khatni nthan e. Isaia 53:5. Kathammei zam tei kamei rui phungcloumei paan rui aniu ta tigaylou the. John 19:37. Kaniw rui bui biumei kata tei kaniw rui zauc puni. Doctor rui hospital khou meic theihmei gaanv akhat khou tei taanv kanei taan e. Reymei taanv, kamei theihmeipu pui kathiu la la bam dai. Kaneimei, theihmeipu pui kabu sow bam dai. Thula lamei khatni bu sowmei kanei hei tat ncham de. Thula la mak ge thei bu ni sow taan the. Bu sow thaek rap, thula ni la thaek rap the. Anaumei akhat rui kathiu la la thaek rap khou tei, doctor rui kalung thu tei tisow dat khang karam puni. Kathiu la tila dat khang artificial respiration tii puni. Phuamling hei ni ringhmei pumc akhat re. Jisu hei kapy the khatni lungthu the. Mathiu tei rui pumc tuang nanu guay the. Phuamling hei theic bam ni ringc bam cho twmei tei nthanna thay khang aniu ni mi tuang checklist hei tana nuh e. Reymei, phuamling hei kabu sow bam dai, kalungthu kalum bam dai. Phuamling tuang lungthu tei Jisu Khrista the. Katuang nzianmei tei kalungthu the. Nzianmei tuang bu sow bam san phuamling ringc bam the. Kaneimei, phuamlingmei nunc rui Bumaengh Nthanmei tuang thiula tei laa bam gay dai. Jisu tuang nzianmei lungthu tei rui phuamling kathuic tuang lungthu khou nzianmei bu tisow bam khang e. Lungthu Jisu tei sow bam san thiula Bumaengh Nthanmei tei laa bam nuh e. George Floyd ti hei Derek Chauvin, Minneapolis Police Inspector rui May bu tarik 25 kum 2020 khou tei rai luai kan e. George Floyd rui theih mak khou sadat sadatna maklou kanmei latkaeng tei, Ai athiu la laa ngam mak khe, I cannot breathe, twmei latkaeng e. Kakhei simei police inspector rui kathiu la tila mak khou rui kabu sow tana thei kan pi tuang e. Aniu phuamling, Khrista phuamling hei ni kathiu la laa si bam tuang ni, kamei kathiu la laa chu ri ri bam tuang ni, kahik kahikna puan kahaw bam cho ni. Phuamling tuang kalungthu tei rari gayna, sow chuyna sow bammei thei, phuamling tei ni thiula tei lagay hak bam nuh e. Lungthu Jisu, thiula Bumaengh Nthanmei. Ravguangc rui tabui swna Israelmei zati ti hei zaat baihmei khang suang kada patlou tuang cho? Israelmei zati hei zati baih baihmei rui karaeng zauczihmei zati bam khwan e. Hebrewmei, Israelmei ti hei bang swna nimzay tat katup khwan e. Ravguangc rui ryanra ryanriumei Israel zati ti hei mbuna, nzianna kadanlou khwan e. Exodus 3:7. Amei nunc ta Egypt khou adi kam sina sw bam tu cho twmei ai how the. Bang kaipouc nunc khou rui kaniw ta kan patlou khang kaniw rui kapna khuay bammei ta ai chu the. Kaniw ram ryanra kaguay tei ai thay the. Ringhpouc Ravguangc rui how the, chu the, thay the. Ryanra ryanriu bammei daeng khou Ringhpouc Ravguangc anana bam the. Kalumlu 34, 18. Lungning bakna bammei nunc khou Ringhpouc anana bam e. Kaniw rigun guay amaan ngamna bammei nunc ta kamei rui kanlou e. Ravguangc tuang budai sow bammei khwan tei aniu chu dai. Kadai swna pandemic kaganv khou Ravguangc rui kalungning ryanrana budai sow bam e. Phuamling rui kapaek theina, kapaek dina bam tuang ni. Kapaek thei thei mpeyna sansi e. Pum tuang nanu akhat tei su pwkhou pum kaguayna su ngam phik phik de. Pum nanu kaguayna tei rui su bammei nanu akhat ta tei tigay dat khang twna karam e. Kummei thei thu, sumei pain hei mpeyna gaeng tuang nai e. Pum khou di dei dei git gaeng ngammei thei ram thay dat ni tuang hamh the. Aphay tuan hei nzam pwkhou su mak ge thei karana rum puni. Nphaanmei leina hei sumei ta thay makna ndimei leina the. Kum tina kalang kalang rum tam khit khit pi tuang the. Hei tei kumguayna sumei ta thayna su ryanramei tei gaymei akhat the. Meic akhat ram ryanra ta zauclouna lungsumei tei suaihiam nai tina the. Phuamling khou ni meic asaekc lungcthui lungcgui makmei guay ta ning kadanna lungsumei tei gaymei khudam the. Khrista tuang phuamling tei ring the, bu tei sow bam tina the. Na swmei rui kapui kapu ta kakai khou rui ndiu pat khang lungsu mak dai. Europe thangc kara peipouc guay ti hei old age home khou phungna lou ta re. Kana katow rui makuat khang lungsu mak tina government rui kaniw ta makuat the. Puipu sw bammei guay ruina thu kana padeih pung ti hei makuat maluat chuilou e. Tiki na padeih pung tei saengthau deithau pwkhou kapui kapu khat kaneimei ta padeih pungmei tu ruina makuat ngam mak ge twmei tuang latcham nai e. Nkhu nruloumei na guay ti hei how pwkhou bu sow dai. Nam khou COVID positive pat pwkhou tabui tuang chwn lungning naina kakhanlou bo. Nkhalou khang thay makna social media khou COVID anaumei ta tei nuhpui kam meic gaymei rui theilou khang karam e. Tabui khang nkhalou khang ni, nang rana pum gay nina, nang rana pum gay nina, meic rammei thu anau ni lana ni, anau nimei meic ganv khatna sini mak ge. Nang anei anau zih kum, meic baihmei ni nau ni bam tuang hamh mak ge. Ganv khat nau kei pwkhou lungsulouna kadan thay khang e twna re. Khristian tuang lungthu, Jisu tuang lungthu thu, COVID anaumei guay ta tei mpeyna nzianna ryanra nduanglou khang karam puni. COVID lockdown ganv khou thow kummei khang thu, nap ganv naina, kakai kakai khou bam zu zu, ring zu zu bam lana, meic rammei ni kumbung de twna kakhan mak dai. Tingmik tingmik khou taanv phi phina, kanow kana bung khang karamna lungc bammei guay tei thu, tingmik khou taanv taanv mak ki thei, nap ganv tu khang mak khe. Meic kummei guay khang tei aniu bu sawlou dai. Kangkai khou kakhuay khat sini makmei dandi phang bammei guay khang lungchulou dai. Meic simei rui nkhuaimei biat liangna, sakhi lanmei tii ngamna kakhuay kara makmei ta kangkai khou tiilou bam the. Lungcgay chingkhiumei rui lungcsi lungsangmei tuang scheme guay tei howtu howzang bammei guay ta thayna thayna rey rey bammei hei Khrista tuang lungthu khou sow nchammei lungthu dai. Kandih khou hei kaisa makna, ramdih makna, refugee swna bam gay pi tuang de. Khrista pumc khou hei katin katow, kapum kapaeng khou hei sumei nai bam pwkhou, Khrista pumc kaguay tei ryanra ngampui tuang e. Nthanmei Jisu lungthu rui heikumhmei para nchamlou pi tuang e. Maansei hei ryanra lang lang pwkhou katuang kheiliak hei kanei khou swna nai e twna sa e. Reymei khouringh khouna ramlung kumcna kamei kamei ringh khang twna kai khiamna swluai sw tiatmei heikumhmei ramlung ti hei survival of the fittest, ngam ngamna ngammeipu tei rui chum the. Kaneimei maansei tuang gunga tei ngaekna nchu nzaengna siliangmei ganv khou sini maansei swna lungmei Jisu lungthu ta zaucna Jisu kumcna lung khang e. Cross ru khou swluaimei twmei tei siliang kanmei khatni ryanra ryanriu liang kanmei dandi the. Meic siliangmei khang na de, heikumhmei rairiumei dandi tiimei cross khou theihmei kaguay tei kachin karona kapna kauna kadaengna kadaeng khou ding bammei ta latsimei sana rawna siangdu siangdanna Ravguangc ta phau sini lwmpuamna rawna thei kan pi tuang e. Tiki Jisu rui cross khou tei ku rapmei tang, cross tei dandi tuang khudam khou rui rih ngammei tuang khudam sw the. Tabui zaeng Jisu rui karam ryanra tei nchunzaengna akhaenglou ti khou rui e. Jisu lungthu hei nzianmei, akhaeng saengmei, kuakloumei, nzianmei khang rui twna ryanra zu zu, khaeng zu zu, nchum bam sini nkhuaymei kumcna rey reyna ryanrana theiclou ti khou rui, nchumhmei tei rui theihmei nganv ta rih ngamna zaeng ni thumh tang ringcthau dat pi tuang the. Khristian kathuic rui Jisu lungthu khou rui tabui ncham khang cho, tabui lay mazeih khang cho? Nzianmei tuang latdanv khou thu nsuan liangmei tei rui amanna lung e twmei para e. Nsuanmei, ryanramei, zaengsimei, sunu nonianmei khou tei Jisu bam the. Nthiam liangmei khou talou kanmei tei akhou talou pi tuang the, twna Jisu rui Matthew suina pung rekdei khou dinc siang bek beklou e. Nzianmei lungthu tuang latdanv khou thu suan liang kanmei ta ringcnuh khang nkhaloumei tei kabu swna sow the. Rav kalum changmei twmei thu latlu khou hamhmei thei, ravkai service naimei hamhmei thei, family worship na tei rui nuh mak ge. Mi ta tei ra mak ge. Jisu kumcna nzianmei padik khang, Jisu kumcna kuaklou thay khang, nchumh bam sini rey reyna akhang khang, neihlamei thei neihla nchamc, chwnsi zaengsimei guay thei chwnsi zaengsi nchamc khang e. Jisu tuang bu tei kabit lana, Jisu bu tei kumcna aniu bu ni sow khang, aniu rui lungning katuak pwkhou aniu bu hei sow katumh e. Covid positive pat the twlou pwkhou, khat sini ramh sw makmei tei, ramh kazat kazat ning patna, test sw mak khou gay hak patmei tei, test luai rap, positive tuang cham tei chu rap pui le, ramh guay hei bai tap tap the. Negative pat ri thei ai mak ge twmei thay di ne chi tw kan ni tuang de. Tiki positive test sw patlou rap pwkhou, home quarantine, isolation tuang chwn tei rui lungning tii katuak thene. Pum khou sw tuang mak sini, lungning khou chinta nai ti bi zaeng khou ruina sw tuang sin. Heikumhmei kading kamung khou Jisu rui akhou guang o, atuang puat phung mpeyna nthanmei tei phungclin no twna samei hei adi lung swmmei lat cho. Zinghmei guangcpu Seitaan tuang kabu ram sau ni zauczau khou ni, Seitaan tuang bu thu mpeyna katumhmei tuang e. Kamei thu lungning simei, karat simei, nchumh makmei, rih adawmei, rih phian tipui zaeng rui kabu thu sau katumhmei tuang the. Gaymei lauziu gaengsuimei Jisu Khrista tuang lungthu bu ram sau thu kaniam gayna, nchunzaengna, niam rih rina sau e. Ravguangc ngaeng khou beilouna niam rih rimei bu khwan tei nkingna, lungning katuakmei azuh ta hei lung swmlou khang the. Nkhamhmei taktu khou John rui Jisu ngaeng khou ngang lana, Jisu ramzian ta kadam lay ncham kanmei tei kum, aniu ni Jisu lungthu khou zaeng thak khang e. Kamei rui zu zumei nthakmei tiilou puni. Kakhou ngalanc guang khang the. Panty hei aniu tuang ra mak ge, tingpuk kandih hei aniu tuang ra mak ge. Aniu rui ramh khatna sini damc kasiamhlou mak ge. Tabui zaeng lung gay bam nina cho? Damcloumeipu Ravguangc rui ramh kaguay hei thay e twmei chwn tei nai khang e. Aniu tuang panty dui kamuat chui hakna, dui luat simei rui aniu tuang panty tuang rung, jahaz, paliam tei gumbin khang sw bam sini, rung lungc khou tei Jisu zip chui rih ri bam de. Ai ni Jisu le zaeng thak ncham nuh de twmei lungning tei phung khang the. Heikumhmei tuang lungning chwn hei tabui thangc rui pat khang tha? Jisu tuang lungthu khou guangna kabu akhang rui sau bammei ti hei nking lana thay khang the. Jisu tuang bu khwan khatni kabu thow khang sau bam cho twmei Kalum lu 62 karian 6 le 7 khou tei hylou e. Aniu Ravguangc hei lungthu naimei Ravguangc ding e twmei hei adih gay makna cho? Nzianmei padikmei, zauzian thaymei, lungning zaenghmei, kaniam gaymei Ravguangc, ai hei nthanmei lungthu e twna Jisu rui Mary Margaret Alacoque khou diloumei hei gay chang e. Ai hei nthanmei buak, nthanmei ngamv twna Jisu rui lianlou mak ge. Ravguangc hei lungthu naimei Ravguangc e twmei hei Ravguangc rui tilianloumei pang khou gay liangmei ndauhloumei e. Jisu lungthu lam diloumei latkaeng kathumh, reymei latkaeng. Jisu lungthu hei nzian kadanmei padikmei e. Kakhwan karing pat makna, rey reyna akhanglou e, lungniam e, ramh kaguay hei kapu baanc khou rui lwmmei kazauhna laalou e. Kaneimei, maansei le tat ncham tan tanmei lungthu. Nangniw tuang cross tei phungcna athei lay tat ro twna saloumei Ravguangc tei atuang puat phung phungc o, nthan e khatni ndeih e twna saloumeipu tei maansei le kazauhna cross tei phungc nkhalou bam e. Khristian tuang pheykamv kathuic tei Jisu ni kamv ncham bam e. Jisu panty khou tei Mathiu kazauh the. Meic kathuic panty chaengluan khou tei Jisu ni tat kazauh bam the. Jisu lungthu khou tei maansei guay khang kabam nai e. Kathumhmei, lungning khou ntipna bammei lungthu. Jihudimei khang hei Ravguangc hei maansei le maansei mari nai kumcna ning bam khwan e. Ravguangc hei kaniw Ravguangc the, kaniw hei Ravguangc tuang maansei the. Personal attachment nai bam khwan e. Nthanmei Augustine rui salou e, Ravguangc rui maansei kathuic ti hei akhat akhatna ta nzianmei kumcna khaklangna nzianlou e. God loves each one of us as if we are only one of us. Jisu lungthu khou arana di the. Jisu ramzian hei arana khang de twna ningmei tancha the. Heikumhmei chwn lungning hei kagamna ning tuang ra mak ge tiki Ravguangc ramzian hei akhat akhatna ta nganvna personal, individualized swna nzian e twmei kaba e. Ata Jisu rui nzian mbu de twmei tuang chwn tei nai khang e twna re. Nthanmei Jisu lungthu tuang kamung daihmei tei kum 1856 khou ruina liturgical calendar nai kahowpui tuang di the. Mi hei Khristianmei guay tuang devotion pang khou daic liangmei popular devotion akhat the. Jisu lungthu rui kamei ramh khat sini daklou tuang makna, karamzian tei kandihmei guay khang rui twna bun patmei ta ningtowloupui tuang e. Balei rui satang thui makmei, mik rui how ngam makmei, Ravguangc ramzian ti hei Jisu lungthu rui nchinlou e. Mi lungthu ruina paapcmei maansei guay ni Ravguangc tuang zauzian kazauhna paapcmei sw bam sini Ravguangc ti hei nzian ngam de twmei chamlou e. Romans 5:5. Maansei rui Jisu ta amu dat dat bam sini, Jisu lungthu swna thu amu zat mak ge. Kamei ta zauczihmei lungthu guay ta tei kamei rui mbuna kuaklouna nzian hian e. Calvary ching khou rihpy tei rui, kanak khou bui rui, biu khou tei kalungthu laanc pat dai hei hei kan the. Nzianmei padikmei lungthu khou tei rui aniu ta thuakloumei kazei khatni ringcsuangmei dui tei bun pat khwan e. Heikumna srinna nzianmei ti hei ningting rui thay tang ngam mak ge. Kaziapmei Thomas khou tei Jisu rui, nang baanv zung tei asw zam khou kaboulou tho twna samei latkaeng tei rui, Thomas rui Jisu ramzian tei thay howlou kan the. Kamei rui angak sak sak lana thuy liangmei latkaeng, Akaipouc khatni Aravguangc twna dinc ndauh kan the. John 20:27. John tuang Gospel khou Jisu zak khou rui, kalungthu khou rui ringhmei tei luangc pat kan e. Tabernacle tuang khumngai daihmei khou tei Jisu kahak ruina kakhou lwmmei kaguay khou ringhmei duiriang kabung khou rui luangc pat puni. John 7:38. Mi ringhmei duiriang kiu Bumaengh Nthanmei e. Rihpy tei rui kanak khou biumei khou tei zei le dui luangc pat the. John 19:34. Phuamling ruina dui hei duilupmei sacrament khatni zei tei rui nthanmei Eucharist lam dinc kasuakloupui tuang e twna chamdinlou e. Catechism of the Catholic Church 1725. Thomas rui Jisu tuang kazam tei how pwkhou mpeyna khang kalung kabiu the. Jisu pam khou mbaanv tuang mik rui kazam kazei howmei tei rui Thomas khou bumaengh mik rui Jisu tuang kachang kalingmei ramzian tiihowlou puni the. Jisu lungthu rui Thomas ti hei nzian chang khou rui kazam kazei pat bam tuang the twmei kalungning sing khou laatow the. Zam bammei lungthu tei zupy le bui rui biumei zam ra mak ge. Nzianmei zam the twmei Thomas rui thay the. Lungniamhmei Jisu lungthu rui liu keyna kandihmei paap guay laa lana nzamhpui tuang de. Nzianmei twmei hei meic rammei khang rui ryanra akhangmei ti hei nzianmei twna kau e. Nzianmei tuang kazam twmei tei Jisu lungthu khou rui Thomas thaylou the. Jisu ramzian ta thuanc ku makmei khatni lwm makmei hei Jisu lungthu khou kazam tiipat kaluai dat dat bampui tuang the twmei ni Thomas rui chak pat the. Thomas rui angak bam khou tei Jisu rui kati hei nzianna, mi khou hei nang baanv zung kahilou o, anak khou kaboulou o, lwmsi taanc tho, lwm tho twna kabai the. John 21:27. Thomas ta kalungthu daeng khou guang ana khang zaenghuay e. Thomas rui nthanmei lungthu le mari nai rap khou tei rui katuang lwmsimei pingroumei paap kaguay tei Jisu rui kuaklou the. Kati hei tigaylou the, khatni kalunlung nthanmei panty khou tii zay thaulou dat the. Thomas lungthu ta Jisu lungthu rui nzianmei padikmei lungthu khang tii kalaylou taanvpui le, Akaipouc khatni Aravguangc twmei lat tei rui katuang latdaw sw the. John 20:28. Zauclo, bui biuloumei ta tei, twna Cardinal Ratzinger Pope Benedict XVI rui dinclou e. Nzamhmei khatni nzianmei, meic buang suang bammei Jisu lungthu ta zauhmei guay tei Jisu Khrista ta nzian handat nimei chwn nai puni. Nthanmei Jisu lungthu ta kadanna chakhwang swmei hei, chumnana Jisu nanu kalungthu ta chakhwang sw tuang ra mak ge. Nthanmei maansei guay rui sinswloumei puat guay ta chakhwang champou swmei tei le, Jisu Khrista lungthu ta chakhwang swmei hei bai tap tap de. Bible khou dincloumei hei, lungthu hei maansei tuang kachung kala the. Lungthu khou hei meic chwn meic ning, lungning rui nzian nguihmei khatni madanhmei chwn, kahawmei chwn guay tei bampui tuang e. Meic buak lungning khou ningting bam kumna, lungthu khou hei meic ningmei, will, bam e. The heart is the seat of the will, just as the mind is the seat of the intellect. Aniu buak ningting rui, aniu rui thaymei guay tei tilianlou e, tiki lungthu rui aniu nzianmei ta tilianlou e. Aniu rui Jisu lungthu khou zauc kut pwkhou nzianmei sin how the. Tiki Jisu rui aniu lungthu khou pheng kut pwkhou, Jisu rui tabui how puni chuni. Kazi rapna thuaklou khang kage naimei paap padikmei lungthu ta how puni cho? Sw nthanlou khang kage naimei lungthu tei ni how khang the. Tiki paap lungthu na ta Jisu how e thei, zauzian tei Jisu rui tiilou khang kage nai e. Jisu rui aniu lungthu khou zauc rap pwkhou, paap na ta ramhna, paap khang suang kagun naimei ta kamei how e. Aniu ta zian biu rapmei thiak khou Jisu lungthu rui aniu lungthu ta howpui tuang e. Jisu khang swna thu, aniu hei zian khang biu rapmei maansei sin the. Ravguangc rui chwnmei hei maansei kathuih hei kakhou guang ntin dat khang kamei kahak rui maansei ta kakhou zay guang dat khang, meic ganv khatna sini amaan mak khang e. Ravguangc thu ramh gay gaymei puak patpui bam e, panty tiiloumeipu e khatni zauzian thaymeipu e. Nthanmei lungthu ta kadanmei hei, Ravguangc rui Jisu Khrista khou swna aniu ta nzianmei ta tei kalumpui tuang e. Khatni Ravguangc ta nzianmei tei maansei ta nzianmei khou nai the twmei mari tei taanv sw taanv dinc bampui tuang e. Nthanmei Jisu lungthu, alungthu ni nang lungthu kumcna tii kalaylou o. Nthanmei Jisu lungthu aniu ta zaucnzianlou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, hymdaihmei naimei sw kandiu, thaurey khou kumna ntaw ni, khatni thei thang ni, ta mak nga bam kan.